Kumpipate khatna bung 10. Seba kumpinu hong vehna. Huan Toupa min a a thilhih tungtang thu a Solomon minthan dan Seba kumpinun ana zakin, thu haksa pipi toh amah ettel tumin a kiangah a hoh hi. Jerusalem ah a nungzui mi tampi toh gimlimte leh dangkaeng tampi leh suangmantamte pua sangawngsau tonpihin a hoh hi. Solomon kiang a tunin a lungtang a thu pai tengteng suahkhe vekin a houpih hi. Solomon in thudot tengteng a dawng veka, kumpipa theihlouh a hilhchet theihlouh himhim a om kei hi. Seba kumpinun Solomon pildan tengteng, a inn lam a dohkan a nek ding, a sikhate tutdan, a nasemte nasepdan, a kivatdante uh, a nou pemite, Toupa inn a a lal lat halmang thillatte a muhin lungsim chih leng nei zoulou khopin lamdang a sa hi. Huchiin kumpipa kiangah, na thilhihte leh na pildante ka gam a ka zak thuthang a dik mah ahi, ana hi. Himahleh keimah mit mahmahin ka hong muh masiah gen uh ka taksang kei hi. Huchiin ngaiin, a kimkhat leng hon na hilh sam ua, a gen uh ka zak sangin na pildan leh na hoihdan ana thupi zaw hi. Na mite hiai na sikha na kianga om gige, na pilna thu ngaikhe gigete a hampha uhi. Toupa na Pathian na tunga kipak mahmah Israelte laltutphah a hon tusakpa phatin om hen. Toupan Israelte tangtawnin a it a, huaiziakin diktat taka vaihawm dingin kumpipa in a hon bawl hi, a chi hi. Huchiin dangkaeng talent 120 leh gimlim a man a tam a tam leh suangmantam kumpipa a pia a. Seba kumpinun kumpipa Solomon gimlim a piak bang lawmlawm a tam a lut ngei kei hi. Hiram long hon Ophir apan dangkaeng va poten leng Ophir apan almuk sing tampi leh suangmantam a hon pua uhi. Kumpipan almuk singte Toupa inn leh kumpipa inn umna dingin leh lasamite kaihging leh pekging bawlna dingin a zang hi. Tuni tanin huchibang almuk sing himhim a lutin muh leng muh a hing nawn ta kei hi. A nget louh Solomon in a piakte chihlouh leng kumpipa Solomon in Seba kumpinu nun a deih tengteng a nget peuhmah a pia hi. Huchiin amah leh lawite omna gamah a pai nawn ta uhi. Kumpipa Solomon hausakna. Solomon kianga kum khat sunga dangkaeng lut gikdan dangkaeng talent 666 ahi. Huaite lou leng sumsin mite leh thil zuak mite, Arab kumpipate leh gamsung vaihawmte apan siahpiakte a nei lai hi. Kumpipa Solomon in dangkaeng sekpekin lum lian 200 a bawla, lum khat ah dangkaeng sekel 600 a lut hi. Dangkaeng sekpekin lum 300 a bawla, lum khat ah dangkaeng mina 3 a lut a. Huaite kumpipan Lebanon gammang inn ah a koih hi. Kumpipan saiha laltutphah thupi mahmah a bawl a, huai dangkaeng hoihpen tuiin a luan hi. Laltutphah kaltouhna ah siksan guk a om a, laltutphah nunglam dawn a bem hi. A tutna sik tuak ah douna a om tuaktuak a, a douna zulte ah humpinelkai ding lim nih a om hi. Siksan gukte, sik tuak ah humpinelkai ding 12 lim a om a, huchibang koi gam mah ah leng bawl a bawl ngei kei uhi. Kumpipa nou tengteng dangkaeng ahi vek a, Lebanon gammang inn a a tui um belsuan tengteng leng dangkaeng ngen mah ahi vek hi. Dangkaeng himhim, dangka himhim a om kei. Solomon dam laiin huai bangpiin a sim kei uh. Huai bangpiin sim kei uh. Kumpipan tuipi ah Hiram long hon kithuahpih Tarsis long hon a nei a, Tarsis long hon in kum thum hal zelin dangka eng, dangka saiha, zawng leh utong a hon pua zel uhi. Huchiin kumpipa Solomon in leitunga kumpipa tengteng hauhlam leh pillam in a khup vek hi. Pathian in a lungtang a pilna thu a koihsak ngaikhe dingin leitunga mi tengtengin Solomon a hong zuan huthut zel uhi. Michihin thilpiak kum tenga a piak zah neiin, dangka tuiumbel suan, dangka eng tuiumbel suan, puan, galvan gimlim, sakol leh sabiltung noute a hong pe zel uhi. Solomon in kangtalaite leh sakol tungtuang mite a kaikhawm a, kangtalai 1400 leh sakol tungtuang mi 12000 a nei hi. Huaite kangtalai koihnate ah, Jerusalem a kumpipa omna ah a omsak hi. Kumpipan Jerusalem ah a tam mahmah ziakin, dangka chite suang bang maiin seh khop in a omsak a, sidar singte phaia theipi sing bang lel a seh khopin a omsak hi. Solomon neih sakolte Aigupta gam apan a hon tolhkhiak ahi. Kumpipa sumsin miten huaite a hon honin a na khak zel ua, a hon a lei zel ahi. Aigupta gamah kangtalai dangka chi sekel 600 zelin leh sakol dangka chi sekel 150 zelin a hon polut uhi. Huchibang mahin Hitte kumpipa tengteng leh Syria kumpipate adingin leng a pokhia uhi.